Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla majilla mataqllaqtanchikpa uqankichik uqllaykun palaykuna taytanchik sutinpi rimakuykullay kunan hora kachkanchik 8:12 de la noche 11 agosto killa 11 agosto killapa uqllaykuna panichallaykuna chaynaqa riki chaynaqa willakuykunataña chiqapchallasunchik kunan kay punchawpi. Primero kay punta willakuy riki uqllaykuna pallaykuna sichum qam kachkanki candidato a consejo menor o centro poblado yanapasaykiku plan de gobiernoykipi wawqichay panichay sumaqcha kananpaq equipo técnicoykitapas sumaqta capacitaykuna kanqa y chaynaqa riki allin qispiykunaykipaq ama riki kunan candidatokuna mana atichkanchu ni tapukuy contestakuyllatapas chay tapukuykunatapas sumaq contestakuykunaykipaq riki. Así que hay que llamar al celular 999 10 12 29 999 10 12 29. Kunanñataq riki qhawarisun chay chinkasqakunata uqllaykuna pallaykuna alerta Amber sapa punchaw hina llapa runa chinkan llaqtanchikkunapi kunanpas chinkarusqa kay Raúl Alexander Ávila Ortiz 11 años pay riki chinkasqan punchaw pachakusqa short crema, polo crema, polera celeste, sandalias negro blanco uqllaykuna pallaykuna kay agosto killapi chinkakurun Piura lawpi na kikin capital Piura nisqanpi. Chaynallataq chaynallataq chinkarusmantaq kasqa Eduardo Alberino Malmaceda Venegas chunka watachayuq paypas chinkasqan punchaw pachakusqa buzo azul, franja azul, franjas amarillas nisqan chay buzon, camisetas Brasil. Pay chinkarun qayna punchaw qayna punchaw Callaopi wawqillaykuna pallaykuna Lima Callaopi chinkarullanman kasqa. A ver, mas rimari mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna chayñataq riki chinkarunmantaq karqa Aymar Fabricio Ortiz Condori tawa watachayuq chinkasqan punchaw pachakusqa chompa blanca, mangas rojas, pantalón en azul, zapatillas blancas y gorra crema. Maypi chinkarun pay Punupi distrito Macusani nisqanpi. Chayñataq riki chinkarunmantaq kasqa Yanela Alejandra Ortiz Condori paytaq kaypi nirunchikñachus manam hukmi. Allin Yanela Alejandra Ortiz Condori Ortiz Condori wawqichantinkama hermanocha kanku kaypi Aymar Fabricio casaca anaranjada, pantalón floreado, negro, zapatillas blancas, riki chinkasqan punchaw wawqillaykuna pallaykuna pachakusqa kay Macusani nisqanpi Punupi wawqillaykuna pallaykuna chinkarun kay wawqunachantin turichantin panichantin. Chayñataq chinkarunmantaq kasqa Vania. Alexa Guadalupe Huambachano Gutiérrez, a 11 años, ima pachawanña pachakurqapas paypas Limapi, Pucusanapi, aunque paypata willarqanchikña, pero mana rikurinchu, chaynapi hinallaraq anunciachkanchik. Chayñataq chinkaruntaq riki Dylan Alexander Siesquin Cajusol, paypas chinkasqan punchaw pachakusqa riki, Dylan Alexander kaypichu kachkan, ama hukmi, son varios, kaqkamalla. Dylan Alexander Siesquin Coxul, 11 añitos, polo crema de Universitario Deportes, pantalón negro, rayas blancas, costado yankee, mochila universitario, pay Lambayeque, Morrope, distritopi chinkarullan, ari paymantapas haninpakuna ña rimarichkarqanchikña, pero igual yanapaykullasun, ya yanapaykullasun, kay willakuyta publicaykurusunchik lliw redes socialesninchikkunapi. Ama rimari wawqillaykuna panillaykuna, ama rimari, chaynata ari kay pachakuyu mana susigachkanchu wawqichallay panichallay, manam pachakuyu susigachkanchu, qayna punchawpi rimarqanchik, kunanpas rimasunchik, porque sapa punchaw ya, sapa punchaw pachakuyu wawqillaykuna panillaykuna, kunanpaqpas kimsa kutita riki taspirun maypi kay Piura lawpiña, Piurataña kunan hikutaykuchkan. Kay kunan kay achikyay pachapa Piurata 4 punto yaqa allinsuta puro 4, sa 4.9, 4 grados y 4.1, kimsa puni wawqillaykuna pallaykuna pachakuyu pachakurun Piura lawpi. Primero kasqa 4.9, yaqa 5 maypaykun a las 3 de la mañana. Chay pasakusqa kay 24 kilómetros nisqan karu ukupi. Qatiqnin 4 grados, chaypas 3.2, qhipachallanta, qhipachallanta. 3.2, wawqillaykuna pallaykuna, kamas chay pasayta tukurun qhipachallanta taspiykullasqa. Chayñataq 34 kilómetros nisqan huk lawchapiña. Último sismo a 4.1 grados, H3.45, gallo waqayllata kay kimsan pachakuy wawqillaykuna pallaykuna 23 kilómetros profundidad. Llapachan kay Sechura nisqan Piura law, chay waqtallanpi riki wawqillaykuna chay cercallapi chay pasakurunman kasqa. Wawqillaykuna pallaykuna, buenos comentarios, comentariokunata qhawarichkanchik, sirachunchik comentarios. Bueno, chay kay wawqillaykuna pallaykuna pachakuyu pasakurunman kasqa riki, mana kay pachakuyu taspiyninchik susigachkanchu. Sapa punchaw iskay kimsa, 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 wawqillaykuna pallaykuna nimañam kay taspikuy nortellataraq, hinaspa bajamuchkan urayman, bajamuchkan. Kay Narica, kay Huancayo lawpi, chayñataq wak norte lawpi, Huancayo norte, Huancayo norte, kay sur lawman manaraq bajaykamuchkanraqchu. Chaynallataq, chaynallataq kay pachakuyumanta rimaspaqa kunan watapi, kunan watapi kay 2026 nisqanpi kay Cinturón del Fuego del Pacífico nisqan wawqillaykuna pallaykuna, Cinturón del Fuego del Pacífico nisqan kay lliw taspirunña riki. Primero, riki, mayqinkunatam taspirqa kay Venezuela, yachanchik, Venezuela, aunque Venezuela mana kay Cinturón del Fuego del Pacífico manchu pertenecen, pero igual pasaron ña hayninpa riki, pasarunñataq wak Tonga nisqanpipas, chaynallataq wak Baucau nisqan, wak Indonesia nisqanpi, Filipinas, Japón, Japón hanaynin Rusiapi chaypipas pasaronña, faltachkan Mexicopipas pasaronña, pasachkan kay pachakuyu Perupipas taspiwachkanchik, pero fuerteqa manaraq, fuerteqa manaraq taspiwanchikraqchu, solamente hasta 5.4 chaykamalla chayachkan kay Perupi, ya. Mana kay Colombiapi hina o Venezuelapi hinaqa pasachkanraqchu kay Perupi, pero cualquier momento chusmi pasaronqa cualquier parte del Perú, wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik kay pukachawan dibujasqa wakmi chay Cinturón del Fuego del Pacífico. Kay placa Pacífico, kay placa Pacífico, kay. pieza kachkan, imaynam kay jara kanman, kay continente América kanman, kay Norteamérica sapa jara, kay Centroamérica sapa jara, kay Sudaméricapas sapa jara, kay Australia sapa jara, kay na Asia lawpas, kay China, Rusia, Corea chaykuna kanman sapa jara, yaqa chaynaya kay. Jarata riki mastarunki, kaqchallata kuchuruspayki patana patanachata anchayna riki kay placas continentales wawqillaykuna palaykuna. Entonces, maypim kachkan pieza kay cinturón del fuego del Pacífico nisqan, chaypi kachkan pieza. Chaymanta kay lawman huk placaña. Por ejemplo, kay ñuqanchik lawpi, ñuqanchik lawpi kachkan riki placa Nazca. Ya Colombiapi pasakurunña, chay riki primero wakna Venezuela, chaymanta Colombia, chay nichkanku, kunanqa illamunqa Ecuadormanñam nispa nichkanku, chaymanta kay Perú nichkankutaq. Chilepiqa ña pasakurunña, qayninpalla pasarun. Pachakuyu allinta taspichaykun Chileta riki. Ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna, taspipakuy kakullachkan, chaymi chay niwachkanchik pusaq llaqtatañam pasarun nispa. Mayqinta faltawachkanchik kaypi Centroamérica, Panamá, Nicaragua chaykuna, Estados Unidos, Canadá, Alaska chaykuna faltachkanraq. Cualquier momento seguramente wak llaqtakunatapas pasaykullanqa riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Aquí creo que tenemos una informacioncita, a ver kay pachakuyumanta qawarispaqa, a ver ima nichkantaq kay. Ayna chayllam riki, ayna chaylla. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, incluso kaypi diferentes medios de comunicación churaykamunku, placa Nazca se mueve debajo del continente nispa kay justamente kay huk plataforma digitalpi churaykamunku, más bien chayta allichachaykuspanchik churachaykullasunchik ya. Chayta allichachaykuspanchik churachaykullasunchik. A ver, vamos a ver. Dijo el ciego, ninkuchu. Ay, ay, ay. Ahora sí con chaykullachanki ya kachkanña. Bueno, es una buena foto recuperable. Kaq kaypi wawqillaykuna, panillaykuna kayna kachkan, kaymi chay Perú, kaymi kay Bolivia, kay ora Chile. Entonces kaymi chay placa Nazca kay nintarichkan. Tinriki imaynam jarawan jara riki patanasqa, tin hawanpi warmapas pukllachayku hinaptin chay jara riki manachu sullmarin, anchayna riki kay placas continentales sullmarin. Wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, asllapi kayta rimasunchik porque achkasu kachkan willakuy, más bien avanzasunchik, avanzasunchik, chaynallataq chiripas wawqillaykuna, pallaykuna. Chirichapas kay alto urqukunata chaykamuchkan, lastachaykamuchkan, ruyaqllaña, ruyaqllataña pachakuykuchkan, llapa apus wawqillaykuna, llapa apu, igual kay apu Apacheta, chaynallataq apu Rasuwillka, igual tukuy law sur lawmanpas, tukuy urqu wawqillaykuna, pallaykuna, alto urqukuna, 4000 metros sobre el nivel del mar nisqankuna, kachkan lastallaña kayna ruyaqllaña ukupi, sumaqllaña wawqillaykuna, pallaykuna, ya está, qawarisunchik kaypipas, ankaypa musicallachus kachkan, musicallawanmi chay musicataq cortaykusun chayta, alpaquitas, alpacachakunapas mikunan kanchu wawqillaykuna, pallaykuna, pero allinmi wakna lastachaykunqa hinaptinqa qurachakunam riki nuyuchaykuptinqa chiklichamunqaña, mikunankupaq kanqaña wawqillaykuna, pallaykuna, kay carropas purichkan kay ruyaqllaña, ruyaq ruyaqchapirqa cielopi hinaña total ruyaq wawqillaykuna, pallaykuna, alto ruyaq puyumi kachkan. Pampapas ruyaq, carropa purisqallanñam riki chullurusqa hinaspan chay patakninta chaykunallan chullurusqa. Kay sumaqllaña urqunchikkuna kakuchkan nichkan wawqillaykuna, pallaykuna. Allin, allin hukpiqa riki carrokunapas kay Huamangaman chayamuchkan riki tumpa tardechakuna, sullmaykunanmanta samaspa samaspa riki chayamullachkan. 4000 metros sobre el nivel del mar chay alto lawman wawqillaykuna, pallaykuna, kachkan kay lastakuna. Chayna niwachkanchik Senami, porque hasta 5 centímetros de 5 centímetros de nieve nichkan, 5 centímetros, 5 centímetros, allinchami, allincha wawqillaykuna, pallaykuna. Qayna punchaw, kunan punchaw igual huk lawkunamanqa chikchiparapas chayaykuntaqma hasta parachakunapas, hasta rayukunapas huk lawman, huk lawkunamanqa wayrapas. Wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa kawsayninchikta, chayna tarpukuyninchiktas afectanman, carreterakunatapas afectanman. Chaynaqa uywaqkuna ya, bueno, sumaqllata uywaykusunchik uywachanchikkunata, hawan hawanlla, carreteran puriqkuna, illaqkuna, hawan hawanlla rikchapa riki, ama arriesgakuspa illachaychik riki wawqikuna panikuna. Chaynallataq chaynallataq Junín nisqan wawqillaykuna panikuna apurawllaman avanzasunchik porque achkasun kachkan willakuy maqtachatam pelanakurun kay willakuy kaynaña kakuchkan. Entonces llapachanta kunan tukusunchik, a ver. Así que avanzasunchik, avanzasunchik Junín nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna, kay Pachakuyuwan, Pachakuyuwan wasinku riki perderqarin, wasinku raqrarqarin, wakiqpaqa tuñiykarin, hinaptinsi mana apoyo kanchu, wakiqpaqa carpata quykunku, pero mana kanchu colchón, mana kanchu rakta frazada, hinaptinsi chiripi puñuchkanku kay carpapi. Hinaptinsi chiriñataq wawqillaykuna pallaykuna chiriñataq kunan churaykullachkan riki kay chay Pachakuyu pasachikuqkuna kay napi rikaw kay Chupaca nisqan Huancayo chimpanpa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay Costalaw, Costalaw ña Tacnamanta qallakaykamunña kay wayrapas, ráfaga de viento nin, yatin como Costalawqa ajulla kay Tacnamanta qallaykamun, chaymantachik Moquegua, Arequipa, chay subimunqa riki kay ña qallaykamunña wayra Tacna lawmanta avanzamunqa kay alto urqunkunata wawqillaykuna pallaykuna. Coer Tacna nichkan riki hasta 13 de agosto, o sea, paqarin minchakunapas hinallaraqsi wayra kachanqa Tacna lawta, Tacnaman illaqkuna, cuidawan, cuidawan wawqichakuna panchakuna. Anqañataq kay pulgopi qhipawaqchik o carrota tapaykuptinpas chay chaypi chuka imachkawaqchik. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq chisi tuta mamallay mama candidatotapas chaqay asaltarusqaku. Asaltaruspa maqarusqakuraq al candidato del distrito de Concepción. Chay Concepción miki pertenecen a provincia de Vilcas Huamán, wawqillaykuna pallaykuna, kay Vilcas Huamán, kay Ocros law, chaypiña kachkan Concepción. Najaja marka chay qipanchusmi kachkan Concepción. Chay wawqillaykuna pallaykuna chay candidatota riki kayna campañaman riqta, campañaman rirqa, llaqtakunata watukuspa, a veces tutankuna riki tardenkuna, punchawqa riki lliw llamkaq pasakunku, mana pipas kanchu, hinaptin reuniontaqa riki chakrapiqa yachasqanchik hina ruranku tardenkuna o tutapayta riki, 8, 9, 10 chaykunam ruwakunku riki 5 de la tardemanta hukninman hukninman watukuspanku, mana cercachallachu llaqtanchikkunapas rinakamallaraq, a veces tutaykurun, aunque tardemanta rinki, huknin llaqtapiqa suyankiña, chaypi iskay kimsa hora huñunakun, huknin llaqtaman rinki, a veces huk punchaw huk llaqtaman hinalla chayanki, o iskay llaqtaman hinalla, y chayna purisqanpa wawqillaykuna kay Clímaco Sulca Gómez payta asaltaspapas maqarullasqakuraq wawqillaykuna pallaykuna kay Valle Pampas nisqan ukulawman bajasqa kay anexo Santa Rosa, y chaymanta kutimuchkaptinsi riki ñanman churasqaku rumikunata. Rumikuna chaypi karqa, quizás riki mayqin transportistatapas asaltanankupaq chaypi churarurqa y chayman justo candidato tupayman riki aw, y chaypi riki wawqillaykuna panichallaykuna chay camioneta chay purisqanku chay camioneta hasta kunitakurusqaraq y chayman chay encapuchawkuna chayarunku hinaspa candidatotapas maqarunku sutilla waqaya A nisqan letreruyuqraq kachkanpas, pero na chaytapas respetankuchu hinaspas llapa imachankutapas celular qullqi chaykunata lliw kicha kitarullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq huk camionetatapas hina chay cercallapitaqsi a 3 kilómetros chay mas waklawllanpi chayna asaltarunkutaq wawqillaykuna pallaykuna iskay camionetata asaltasqaku chay tuta puro asaltantes kakuchkan ñanninchikkunapi manam pitapas maytapas respetachkankuñachu. Kay candidato Clímaco Sulca Gómez pay ganarunqachu imaynaya waklawman ganaruspaqa imatay ruranqa. Chachum kaynaruptinku manchakuspan manañapas siguinqa, paymi kasqa riki por el partido de Alianza por el Progreso, APP, sutilla kay A símbolo-chan kachkan. Así que candidatokunapas kunanqa asaltachikuchkan wawqillaykuna pallaykuna, si es pues la delincuencia chaymi chay kay corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Siguisunchik, siguisunchik. Chayñataq riki kay carretera central nisqanpa wawqillaykuna mama riki wañukullan kay carruchan kay ripukusqa riki kay waqtata Hinaptin chaypi wawqillaykuna pallaykuna mamantin wawachantin si wañukullan. Chay curva al diablo o curva de la muerte ninku chay curvacha kachkan chaypi riki kay camionetan derecharon y chaypi kay wañukullanman kasqa riki wawqichaykuna panichaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, chayñataq riki huk choque, triple choque niña kayqa más, más waklawchapiña sector Curiacaca o distrito Curiacaca, provincia Jauja nisqanpiña. Jaujaqa riki kay Huanca Junín lawmanña pertenecen, manaña riki kay Limamanñachu. Kay carretera central nisqanpitaq riki kilómetro 51 600 nisqanpi accidente pasakullasqa, triple accidente. Camioneta Hilux chocaron camión cisternawan, wawqillaykuna pallaykuna, huk autopiwan, kimsa auto, camioneta y camión cisterna. Cisternawanraq kaypi cisterna sayakuchkan, kaq ñan huklawchanpiña sayakuchkan Toyota, chaypitaqsi igual huk sipaslla riki warmachantin wañukuntaq, 7 watachayuq, 7 watachayuq warmachantin wañukusqa wawqillaykuna pallaykuna, paymiki kasqa. A ver, wañukuq kachkan riki kay chofer, huknin riki chofer Joel Carvajal Ledesma, chaynallataq kay mama riki kay fotopi qawachkanchik, paymi Verónica Solano Mirabal, y chaynallataq paypa wawachantaq wañukuntaq. Chay riki nin kay Carvajalqa Limamantas kutimuchkarqa, hinaspa riki chay Limapi tramitikunata ruwarqa, chaywan riki warmichantin churichantin kutirimurqaku kay Huancayo lawman. Atin riki carrochanku perderullasqa wawqillaykuna por falla mecánica. Chay carropitaq riki kachkarqa Oscar Calixto Chamorro, kay taytan, chay wawachapa taytan, chayñataq riki Verónica Solano y chayñataq kay wawacha, chay wañukuqkuna kachka wawqillaykuna panichallaykuna. Chay carron perderuptin huk carromanraq qispisqakupas nichkanchu, chay falla mecánicowan carro perderusqa, y chay huk carroman qispiykus, chay huk carrowan illachkanku, hina chayllapi chay choque karusqa wawqillaykuna panichallaykuna. Ama rimari wawqichallay panichallay, ma rimari. Chayñataq kay Acocro, Acocropis camionetata tarirunku wawqillaykuna pallaykuna, placa rodaje W6F917 nisqanta abandonasqata, baleapasqata. Imaya karqa, imaya pasakurqa, chaypis camioneta rikurirun wawqillaykuna pallaykuna, rikuqninkuna riki ni kimsa punchawñam chay camionetaqa wakpi karqa nispa. Primero impresión ya pasaqkuna ninku seguramente kaqnin ayllu pasyakuq imamampas hamunku chaychi kay carro sayachkan nispa riki pasaylla pasarunku rikuqninkunapas paqarinnintinpas kutiramunkuchiki chayraqchiki nanqaku illanqaku imatay ruwachkanku chay chaypi samimankupas wakwaypichiki chakra imapipas nispa riki piensallarqaku. Chaymanta kimsa punchawninmanña imataq kay camionetaqa nispa riki asuykunku qawaykunku balapa hapisqan wawqillaykuna pallaykuna, balapa hapisqan kasqa sutilla. Hinaptinña autoridadta qayanku, chayña wawqillaykuna autoridadkuna riki policiata qayanku, policiakunaña rinku huqarimunku kay camionetata, hinas kunanqa ña peritaje nisqanta ruwachkanku imaynanpim chay camioneta balasqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaqay nichkanchik kay placa rodaje W6F917 chaysi riki registrasqa kachkan kay Huánuco suyupi, Huanuqueño kay carro wawqillaykuna pallaykuna. Indaliza Ñawpa Pacheco paypas kay paysi propietario registrasqa kachkan kay placanwan wawqillaykuna pallaykuna. Waklawmantachiki suwa ima murqaku riki hinaspa aparamurqaku asalto imapaqpas o imapaqpas riki utaqchu chay chaypa ingenierokuna hamurqapas hinaspa riki chaypi carrocha purispa wañu imarunku chay chaypipas no sé imaya o narcochu no sé, mana yachakunchu porque chayraq investiga porque carrotaqa abandonasqata mana dueñoyuqta tarirunku. Ichaqa como baleasqa karqa hinaptin chaypi tarinku yawar rastrota wawqillaykuna, yawar rastrota tarinku. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, Limaman risunchik. Limapi kay Los Olivos nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna nina rawray kakuchkan kay vivero municipal nisqan, vivero municipal kañaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpirqa vivero municipalqa imanan ya runakunataqa envidiachu chay, delincuenciachu chay, si imaya chay pasakunpas kañaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna vivero municipalta. A ver kaqa kaypi que circulan por la Panamericana Norte, donde se kutichaykachisunchik un incendio de gran magnitud que ha podido ser registrado por transeúntes, por vehículos que circulan por la Panamericana Norte, donde se ha ubicado, de acuerdo al reporte de los bomberos, en la avenida Los Próceres, cruce con avenida Alfredo Mendiola, esto en el distrito de Los Olivos. De acuerdo a este reporte, ya hay 3 máquinas que se encuentran en el punto, pero al parecer están requiriendo mayor presencia de los bomberos del Cuerpo General de Bomberos. Lo han catalogado como un incendio forestal bosques y al parecer se trata del vivero o un vivero que se encuentra en este punto. Ah, kaqa kaypi wawqillaykuna pallachkanchik viverotas kañaykunku chay nichkanku incendio forestalchusmi kayqa nispa. Chay chiqaptapuni incendio forestalchu chaychapichu ciertopas basura imata kañarqaku hinas chaychu hayparunpas pero kaypinchik viverom wakpiqa karqa viverom karqa nispasa riqsiqninkuna wawqillaykuna pallaykuna tuqpillanku. Avance, avance wawqillaykuna Ucayalipi iskay punchawña parupi wawqillaykuna iskay punchawña parupi qayna punchaw lunesta riki lunes 10 de agosto qallaykurqa paro wawqillaykuna panchallaykuna hinaptin kunankamapas hinallaraq chay paro siguikuchkan incluso qayna punchaw yarqachu Segundo día de huelga. Kay paroqa kakunqa indefinido nispami wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyariykusunchik wak reporteta wak TV Perú wakmanta transmitiykamun. A ver, imaynatas kay informakuchkanku wawqillaykuna uyariykusunchik. Indefinido en la región de Ucayali por el alza de combustible. Los manifestantes han tomado las calles. Nos encontramos exactamente en la avenida Sáenz Peña con el jirón Tarapacá y muy temprano quemaron llantas y tomaron pues espacios públicos donde realizan olla común, donde los huelguistas preparan sus alimentos. Los grifos han cerrado en su gran mayoría en la capital de la región, en Pucallpa, y pues así como estos puntos hay otros más como el óvalo Sáenz Peña, el kilómetro 6, 7, 9, 13 de la carretera Federico Basadre, que son puntos de concentración de los protestantes. El distrito de Campo Verde también se ha sumado a esta lucha. Son un total de 32 organizaciones en conjunto que se han sumado pues a esta protesta masiva. Ya, chaqa nichkan kimsa chunka masnin organización wawqillaykuna pallaykuna seguran Frente de Defensa, transportistas, mercapikunapiwan ya porque kay alza de combustible lliwchata afectan lliw runata pima wawqillaykuna pallaykuna mana carropi puriq lliwchak purinchik carropi kaspa taxipi kaspa motopi kaspa chay carropiqa riki kay transporte público nisqanpipas o Limata llachkan mana chayllachu sino manaña illaq kaspapas igual carropa apamusqanta arroz fideos azúcar chaykunata rantinchik pollo chaykuna maymanataq hamun chaywan riki fleteta pagaspa riki apachimunku negociantekuna chayta rantinchik chaykunapas wicharisqa wawqillay lliwchata afectan kay alza de combustible wawqillaykuna panchallaykuna hinalla siguikuchkan paro kay Ucayalipi mana Ucayalillapichu paroqa kachkan Arequipapipas paroqa kachkantaq wawqillaykuna panichallaykuna ¿qué tal arequipeños? Arequipapipas kakuchkan entonces kunan wawqillaykuna pallaykuna qallakuykun kay parokuna rikaw qayna punchawmanta wakiq wakiq kunanmanta paros de transportistas por alza de combustible wawqillaykuna panchallaykuna por alza de combustible. Wawqichaykuna panchaykuna a ver imaynatataq Arequipamanta nimuwachkanchik kaypi niwachkanchik protesta kay municipalidad de Arequipa paykuna riki pasaje urbano nisqanta riki churaykunku un sol nispa imaynan porque paykuna subirachisqaku un sol 30 un sol 50 chaynaman subirachisqaku pasajeta hinaptin riki kikin alcalde machu qayna punchaw qhawachkarqanchik kikin alcalde riki carron carron lajan pasajeqa un solmi cuestan. Universidad 50 céntimos cuestan nispa riki laqayta qallakuykun y chaynapim kunan punchaw Arequipapi yaykuykunku kay paroman. Chay afectasqa kachkan pasajerokuna, escolares, universitarios, docentes, wakiqkuna, riki wawqillaykuna, pallaykuna, mana kunan trabajonkuman chaykuyta atinkuchu kay consorcio Cono Norte, Tanyacasma, Cotón, chay zonakunamanta riki illaqkunapas manas illankuñachu porque paykunata riki kay municipalidad obligarqa pasajeqa un solmi mana maschu nispa, hinaptin paykuna chaymanata obligación acaso ñuqanchikchum combustibleta subichichkanchik? Grifokunam subichin, hinaptinmi ñuqayku mana aypanchu riki chay qullqi rantisqayku, chay combustible qullqi rantisqayku mana aypanchu pasajeta menosllata cobraptiyku, chaymi subichiniku nispan paykunaqa riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Kaypitaq Gerencia Regional de Educación Arequipa paykunapas chaynapiqa suspendiykusunña clasesta colegiokunapi, tanto públicos, privados nispan, chaynapi warmakuna ama perjudicakunanpaq, mana carro riki kanchu purinankupaq y chaynapi wawqillaykuna, pallaykuna mejor suspendiykunkuña. Y hinalla siguiptinqa seguramente virtualización de clases nisqanmanña churaykunqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Transportistakunataqsi kunan punchaw purisqaku kay Plaza de Armas de Arequipa chaykama, hinaspa riki chaypitaq alcaldesa Rusi Osco Polar tarikullachkan y pay riki mana chaskisqachu wawqillaykuna, pallaykuna. Y kay sectores Cerro Colorado, Cayma, Yura, Mariano Melgar, Alto Selva Alegre, Hunter, Socabaya y wakiq zonakunapipas igual movilizaciones kanman kasqa riki wawqichakuna, panichakuna Arequipapiqa. Imaynanpim kay paro nichkanchik, porque alcaldesa miki fuerza, fuerza, un solmi pasajeqa nispan laqayta qallarirqa. Imaynanpitaq mana grifokunaman rirqachu chay alcaldesa hinaspan grifokuna nin, oye, señores grifos, ya tantom cuestan combustibleqa, qamkuna subichiptikichik kay pasajepas suben nispa, imaynanpitaq chay mana chay combustible rantikuqkunatachu kay alcalde obligan o supervisan chay ama chay subiptin riki ama pasajepas subinanpaq. Sichu mana combustible subinqachu, hinaptinqa pasajepas manam subinqachu. Si combustible sube, pasaje sube, alza de vida sube o costo de vida sube, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces chay alcaldesa pues mana riki, claro, pay parte huk partemantaq allinya ninchik riki, allinmi alcalde chaqay llaqtapaq servikuspan chaqay riki regularización de precios nisqanta churachkan nispa, pero manataqmi transportistakunapas perdidaqa llamkanqakutaqchu, lliwchatataq ya fiscalizaspaqa alcaldesa fiscalizaykuchun, aunque nin ya coordinachkaniña MEFwan chay chaynapi chay combustiblekuna chay coordinachkaniña. Está bien, primero que baje pues precio de combustible, wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu kay parokunaqa, se viene más paros, Tacna, Tacnapas igual nichkarqanchikmi, Tacnapas paroman yaykuchkanmi nispa, ahí está, Tacna igual, mana kanchu carro wakpipas por alza de precios de combustible, paykunapas paroman yaykuykullanku hasta 25 soles por galón si kachkan Tacnapipas chay diésel wawqillaykuna, pallaykuwan gasolina kachkan tumpa menos, pero diésel se más riki subikurullan hasta 25 soles ña. Selva lawman, Ucayali lawman hasta 26, hasta 28, acá Loreto lawman nichkankumiki, qaynapuni nirqanchikña, más llaqtakunam kunanqa sumakamunqa, makiyku ni killallapas tiyaykuchkarachu, ni iskay semanapas allinllaqa, se viene paros y paros y paros. Chaypaqmiki kay mama Keikoman votarqankichik riki wiraquchakuna, qamkuna puchaykichikpim kunan riki alza costo de vida riki subikamuchkan. Mas rimari wawqichallaykuna panchallaykuna mas rimari chaynataq Banco de la Nación pues huelgaman yaykukuykunqa mallay mama tinqa maypitaq kunan pago kanqa anki kunanqa napi kachkanchik 11 piña kachkanchik, así que kay killa tukuykamaqa solucionakurunqachá. Sindicato Nacional de Trabajadores Banco de la Nación Sinatban nisqan paykuna yaykuykunku huelga nacional y protestas masivas paykuna mañakuchkanku riki chay suelduchanku riki sumaq sueldochanku normal kayna según costo de vidaman hina kananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq defensa institucional, porque parece que se viene privatización del Banco de la Nación, no sé imacha hamuchkanpas, paykuna nichkan riki defensa institucional nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi kay Sindicato Nacional de Trabajadores Banco de la Nación a nivel nacional paykuna yaykuykuchkanku kay huelga nacional nisqanman. Hinaspataq nichkan riki ñuqaykuqa reclamakuchkaniku kay según kay costo de vida hinaman riki chay sueldoyku regularizasqa kananpaq nispa chay secretario general del sindicato Jorge Calderón Toro pay riki nin wawqillaykuna pallaykuna ñuqaykuqa protestas pacíficas nisqantam callekunapi ruraykullachkaniku ñuqaykuqa kay llamkayniykupi riki allinta riki pagaykuwanankutam chaynataq respeto derecho constitucional negociación colectiva chaykunata mañakuchkaniku nispa wawqillaykuna pachallaykuna. Hinaptin chay bancoñataq riki jefekuna jefekuna riki mana imatapas haykatapas nichkanchu. Imataq pasakuchkan kay bancopi? Si bien es cierto, bancopi allinta gananku, jefekuna haykata ganachkan más que el presidente de la República, wawqillaykuna pallaykuna. Sueldos entre 40 a 50 mil soles, más que el presidente, más que Congreso, más que kay narika o kay Banco Central de Reserva, más que Banco Central de Reserva, kay Banco de la Nación pe jefekuna ganakullasqa, pero huk iskayllachiki altos funcionarios kayqa umakunalla wawqillaykuna pallaykuna chaynata ganakun entre 40 mil, 50 mil. Chayñataqsi kay plantapi kaqkuna, por ejemplo, kay Huamangapi jefe, jefekuna seguramente tiene su sueldo entre 15 mil, 11 mil, chaynakunas kachkan riki areapi jefekuna, pero personal de ventanilla, chaynataq chay hawapi atendeqkuna, por ejemplo, personal ventanilla gana 1800. Chay ventanillapi sapa punchaw sayaykuspan despachachkanku, paykuna ganan solamente 1800 soles wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq manachu hawakunapi yanapakuchkanku kay mayman rinaykipaqpas siempre yanapakuq kachkan kay banco tiyaykutinchik, huk iskay paykuna chayna baratochallatan chaskinku wawqillaykuna pallaykuna. Pero jefekunaqa gerente general según el Banco de la Nación gana entre 40 mil, 50 mil wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huamangapi kay jefe no sé haykatach ganakullanpas. Y chaynataq chay jefes de kayna a nivel de las regiones, kayna bancokuna umalliq, paykuna entre 11 mil a 15 mil, buen sueldazo, sueldo jugoso wawqillaykuna pallaykuna. Pero plantapi kaqqa, personal de ventanilla, personal de agencia, gana 1800 soles. 1800 imamanta haypan wawqillaykuna, haypanchu. 2500 ya pasable, 2000 chaysi que kay bancopi trabajaqkunaqa kay paroman yaykuchkanku, ñuqa qawarqani 11,000, 15,000 chaynatam ganakun, chaynasuta ganachkaspa ña llumpay ambiciosoqa paroman yaykunku nispa rabiachkarqan, pero no, planta, personal de agencia de o ventanilla gana 1800 soles. ¿Ah? Sapa punchaw chay sayarakuchkanku llapa chakipas utisqa despachaspa chay yanqaña bancopi, banco tiyaykuy a ver. Chay sutilla chaqa atendeq kachkan. Paykuna chaynata gananku wawqillaykuna pallaykuna. Pero jefenkuqa un sueldo millonario jugoso wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, mas rimari wawqichallay panichallay apurawllaman avanzaspanchik hasta uteroniraq kanpas mamallay mama. Siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna, siguisunchik kay noticias nacionales, kaypipas apurawllaman kay políticas nacionales nisqanta qhawarisunchik. Primero Pedro Castillo, Pedro Castillomanta rimariy kachkan wawqillaykuna pallaykuna, de que pasñansi kay huknin congresistanchik riki paypa pay watukun kay tayta Castillota, hasta tutankunas watukun. Ay, kunan riki incluso pay presentaykun riki achkallay achkachay nakunata proyectos leykunata riki kay llaqtapa favorninpi paytam tumpachkanku. Incluso kay redes sociales rikuchkarqa riki Castillopa pasñanmi ari tutakunam watukun visita conyugalkunatam ruran nispakunaña qimuchkanku warmichanmanta rakinayta munachkan. Ciertochu imaynaya, pero paykuna nichka yanqam qachachawayta pinsachkan kayna a propósito pues qachachkanmankuchik, pero bueno chiqap ya lluqsisqa kachun kaypi. Mana chayllachu, mana chayllachu, chaynata riki kachkantaq riki kay segundo juzgado constitucional Lima nisqanpa makinpi audiencia pública chay recurso de habeas corpus riki kaqlla mañakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki presentaykusqa Walter Ayala, abogado del kunan ex mandatarioña, porque ña periodo tukuruña, kunanqa manaña presidente niswanñachu, manaraq kay periodo presidencial tukuchkaptin presidenteraq karqa, ña periodo presidencial tukurunña, por lo tanto ya es expresidente Pedro Castillo, wawqillaykuna chay partechata respetaykusunchik, riki, porque manaraq kay periodo tukuchkaptin kay programapi siempre nirqanchik presidente payqa, chiqap presidente payqa nispa. Kunanqa ña periodo presidencial tukunña riki. Ña mamakiykuña, ya huk elección pasarunña, así que ya tenemos nuevo presidente o nuevo periodo presidencial nisunchik, ama musuq presidente nispapas. Entonces musuq periodo presidencialpiña tarikullachkanchik. Chaysi kachkan riki kaqlla presentasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay habeas corpus, ojalá chay habeas corpus pasarullanman paqarinpaq, paqarinpaq citasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna 12 de agosto, kunan kachkanchik 11 de agosto, entonces paqarin qhawariykuna kachkanqa kay asuntuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Manaraq hukman pasaykuchkaspa paqarintaq, paqarintaq kachkan Inti Wañu. Pero chay Inti Wañuq kanqa wak Europallapi, así que paqarin redes socialeskunapi riki qhawakunkichik riki wakmanta publicamusqankuta diferentes plataformas publicanqaku chay Inti Wañusqamanta chayllamantaña publicación paqarinqa kakunqa, seguran paqarin tarde riki chaymanta rimarichkasunchik. Así que avancecito nomás, avancecito nomás wawqichallaykuna panichallaykuna, incluso nichkankuña hasta gobierno punipas, gobierno español lenteskunatas aypurukunña, lenteskunata amam intita hawankichu ñawichaykawaq, mana chayqa ñawichaykawan directo hawarunki intita hinaptinqa ñawichaykim ruparunqa, kañakurunqa hinaptinmi ñawsayakurunki nispa nichkanku riki ya, chaysi lenteskunata hasta gobierno puni aypuykuchkan hinaspa riki ña hawarunkuña maynintas maynintas pasanqa maypis kanqa chay total totay tutakuykuynin anchaykunata ña riki incluso turistakunapaq ña rimarunkuña, ña chaypiña suyachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kachkanchik riki kunan kachkanchik 8:53 de la noche. A ver, Españapi ima hora kachkanku, a ver, ¿qué hora es España? Nispa riki tapuykusaq, son 3, son casi las 4 de la mañana, casi las 4 de la mañana. Entonces, paykuna ña miski miski puñukuypiña kachkanku, achikyamuchkanña españolkunapaq, ñuqanchikpaqqa chayraq tutaykuchkanchik, ni puñuchkanchikpaqraqchu. Por lo tanto, riki, chayraq puñuqpas yaykusunchik, samasunchik, wakiq cenaypi, wakiq kayna, ñuqanchikpas kay programa ruraypi tarikullachkanchik. Entonces, achikyaramunqa hinaptin paykunaqa ya suyachkanqaku chay Inti Wañutaña riki wawqichakuna panichakuna. Bueno, es un avancecito nomás, paqa manam chayta riki rimayta pensarqanchikchu, pero paqarinpaq riki ña adelantaykamunchikchikña. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna Mirta Vázquez, Mirta Vázquez niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna ex premiera, premier miki karqa tayta Pedro Castillopa. Kay mama Keiko Fujimoris kay Peruninchikta kay Escudo de las Américas nisqanman yapayta munachkan, chayriki plan de tayta gobierno Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna llapallan kay llaqtakunata obligachkan chay Escudo de las Américas nisqanmanmi pertenecenaykichik, chayman pertenecetaqa ñuqa protegesaykichik nispa, chaymansi kay mama Keikopas qillqawayninchikta munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaywantaq riki nichkantaq kay Donald Trump Pipas chay Escudo de las Américasman qillqakuqkunaqa iman pasanqa? Ah, ñuqa controlasaq, ñuqa qawasaq, ñuqa dueñoyasaq nispa riki. Chaywansi ñuqanchik perdiykusunchik kay soberanía nacional nisqanta. Así que Estados Unidospa makinpiña titirinchikkuna kanqa wawqillaykuna pay gobiernopas tayta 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 Donald Trump Keikota ninqa ri kayta ruray wakta ruray ruranan riki kasukunan porque runan hinaña kasunchik nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki chaynallataq kay tayta kay Libertad Popular o los cóndores, las cóndores kay Ayacuchopipas condorkunaqa allin fuertecha kachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan riki nichkantaq kay tayta Belaunde, Rafael Belaunde Llosas wawqillaykuna pallaykuna chaskikunman kasqa kay campañanpaq 1.2 millones de soles nisqanta kay empresa minera poderosa nisqanmanta. Kay campañanpaq chay qullqiwan kay Rafael Belaunde campañata rurarqa kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está, pues, ¿no? Es un corrupto de las mafias wawqillaykuna pallaykuna, empresas mineraskuna financiasqa kay wiraquchata. Hinaspa payta tanqarqaku riki kay presidente kananpaq a través de Libertad Popular, chay partidotapas formakuykunraqtaq. Entonces, este partido Libertad Popular pertenecería pues a la empresa minera poderosa, wawqillaykuna pallaykuna, en otras palabras, no tenía kay empresa minera poderosa financiarqa. Y kunanñataq tanqachkan riki llapa gobierno regional, alcaldekunata riki kay empresarios, gobernadorkuna, alcaldekuna qispinanpaq. Y kunanqa kay Rafael Belaunde ña ministruña wawqillaykuna pallaykuna, ministruña hinaspan kunan riki kay beneficianqa leykunawan, proyectokunawan, riki a través del ministerio chay qullqita kutichipunqa wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente algunas concesiones waka pataspimi kay empresa minera poderosa kachkan chay wakiq minerakunawan riki chay mineros ilegal nisqankunawan kachkan, pero seguramente chaypi riki beneficiokunata riki qunqa a través de este gobierno de Fujimori wawqillaykuna pallaykuna. Así que ahí está, pues ahí está wawqillaykuna, kaytaqa mana yacharqanchikchu, kaypi yachasunchik, kay Vinchospi kachkan riki tayta Marianito, kay Huamangapi, bueno, kay a nivel región Ayacucho kachkan riki Paul Bellido, y Ticllas, chaypipas kachkanchusmi Mario Landa y diferentes lugares, ¿no? Kay allin lugarpi kachkanku, pero estas son del fujimorismo y a través son, este partido pertenecería a la minera poderosa, este partido Libertad Popular. Mana ñuqachu nini, chaynam kachkan kay denuncias, 1.2 millones de soles nisqanta kay campañanpaq financiamusqa chay empresa minera poderosa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq chaynallataq fuero militar mamallay mama leyta riki ruwaykullanku kay tayta Rospigliosa manaraq ripukuchkaspa riki fuerza fuerza aprobaykurqa kay fuero militarman riki kay militarkuna policiakuna imata haykata ruwaptinpas pasananpaq ama kay fuero civilpi kananpaq chay leyta riki anulanankupaq presentaykunkuña wawqillaykuna pallaykuna proyecto leyta. Ay, ojalá derogaykunmanku. Kunanqa presentayllapi kakuchkanku haykapi qallakuykunqaku kay leykuna aprobayta wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu palaciopi kachkan iskay Keikokuna wawqillaykuna pallaykuna. Hay un gobierno de la sombra nisunchik y otro gobierno que es Mama Keiko. Pia atienden palaciopi Keikopa sutinpi wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan? Hayninpa 31 de julio punchawtam kay Mama Keiko riki rirqa kay Huancayuta. Huancayuta rirqa chay sismopi afectasqakuna qhawaq, chaymantapas rimarqanchik, pero en realidadqa chaymanpas portatelnintinkunas chayarun chiqap llaqta runataqa manas ni asuykunantapas largasqachu policiakuna. Karullamantas qhawakusqa ni largawankupaschu ni imamaya hamurqapas nispan qhala makilla risqapas prometikuqlla campañapi hina promesallawan wawqillaykuna palaykuna. Aunque chaymanta qhipata chayan karpachakuna, algunos apoyos chayraqchik, ya, pero está bien, ya chaypi kay mama Keiko illarqa kay 31 de juliopi kay Juninta, kay Huancayuta, kay Chupacata exactamente. Chaypi tarikuchkan kay Keiko, pero registro kachkan kay Palacio de Gobiernopi mama Keikoman watukuqkuna kaqa kaypi kachkan kay fotografía, kaypi kay listachaman kay urachanman rikusun, chay está, aquí también está, aquí también está igual. Kaq kaypi kachkan lista wawqillaykuna pallaykuna, chaytaqa manam ni prensapas rimanchu. Castillomanta riki tuta punchaw rimarqa, hinaptinqa pitaq Keikopa sutinpi huñunakun. Chaypis registrachkan Keikowanmi presidentewanmi parlarqa tal hora tal runa nispa, kaypi nichkan runapa sutin, su DNI, piwan parlasqan, ima hora yaykusqan, ima hora lluqsisqan, registro wawqillaykuna pallaykuna. Y chay registrachikuspañataqsi paqarin minchantin, o sea que agosto killapa, porque 31 de julio, último día ña, julio killapi, a partir de agosto qallakuykunku mayoría chay visitaqkuna kay listapi kaqkuna palaciopi trabajayta, diferentes ministeriopi trabajayta. Keiko kakuchkan Huancayupi, hay un gobierno de la sombra, piya kay Keikopa sutinpi chaskirqa, hinaspan wawqillaykuna pallaykuna hasta trabajotapas hurqaraq. Kay denunciamanta manam Castillo kaynata ruraptinqa, imataña prensaqa tuta punchaw rimakuchkanman karqa. Manam kunan prensa rimanchu, solamente kayna medios alternativos ninchik, chayllapim o redes sociales chayllapim kay publicasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Más rimari, más rimari, ña 9 de la noche ña wawqillaykuna pallaykuna, avanzasunchik, avanzasunchik, chaynallataq Keiko riki prometikurqa campañanpi kay extorsión, delincuencia chaytaqa tumpatam riki, mana tumpata nirqachu, chaytaqa erradicaykusun ratuchallam nispa wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanñataqsi nin manam facilllallachu chay ruray kachkan, sasacham kachkan nispa. Kaymanta rimaspaqa kunan punchawmantaq Lima militarizakuyku wawqillaykuna pallaykuna. Limapi kunan militarkuna lluqsikuykun callen callen riki chay policiakuna yanapananpaq kay delincuencia amaña kananpaq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, qhawarichkasunchik funcionarunqachum chay manachum kay delincuenciapa contranpi chay llapa chay empresas de transporte paykunatam sapa punchaw extorsionachkanku. A ver, chay extorsionkuna tukurunqachum hinallachu siguikunqa imaynam, porque Lima es casi más de 10 millones de habitantes, son 10 millones, ¿ah? Hinaspapas machullay machu llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Kay machullay machu llaqtapiqa riki necesitakun cantidad de policías, cantidad de fuerzas del orden controlanankupaq. Chaqay hasta kay Palacio Gobierno chayñataq kay Congreso de la República huk cuadra waqtankunallapi asaltokuna, wañuchikuykuna, hasta cambistatapas qayninpa chay mama Keiko asumiykuptillan chaqa wañurachichkanku. Chayna pasakuchkan, sasacham kachkan nichkan Keikopas yachakuchkan, pero campaña es campaña, campaña resiste todo, wawqillaykuna pallaykuna, pero campaña pasarunña kunanqa ña gobiernopiña kachkan riki imanaraq chay delincuencia hinallaraq siguikuchkan, aunque plazota qusunchikraq riki atirunqachu venciyta imana hasta cervezapas prometikurqa Huancayuta rispan cervezan cuestanqa 3 por 10 soles cerveza wawqillaykuna pallaykuna ahora cuesta 7 soles. 1 por 10 soles kamam subenqa cervezapas nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que chelerokuna riki llapa chay sinka runa machaq runakuna riki chay cerveza barato upyananrayku riki botonkuta quykunku. Ahora no hay chela por 3 10 soles, ¿ah? Esa es mentira, pues wawqillaykuna pallaykuna. Aunque yunkata rirqa hinaptin mama Keikotaqa reclamarqaku, ¿dónde está mi chela por 3 10 soles? No hay chela, no va a haber tampoco más alza de vida hamukuchkan mana chayllachu. Kay gobierno a través de los ministerios obligachkan wawqillaykuna pallaykuna obligawachkanchik nisunchikña. Llapachallan kay pequeños empresarios, negocios, paykunatam niwachkanchik o pequeñas empresas, empresas naturales o personas naturales, medianas empresas, microempresas, chayta niwachkanchik. Leyman hina pagaychik paganaykichikta. Manachum pagankichik? Leymi hamuykunqa hinaspam siquykurusunkichik nispa kay Elmer Cuba, actual ministro de Economía Finanzas wawqillaykuna pallaykuna rimarin. Kaywan nisunchik kay qharitukun gobierno wawqillaykuna llaqta runallapaq, persona natural, pequeñas empresas, medianas empresas, negociante, tindachayuq, carroyuq o pequeño negocito, chayllatam hikutan, hikutan wawqillaykuna pallaykuna. Chay hatun empresarios chaytaqa manam tupayllapas tupaykunchu, imatapas ninchu, manam pagay ninchu. Unikuqa Pedro Castillollam karqa allin pantalón siqusqa hinaspa pagaychik qamkunapas imatam qamkunapas mana pagankichikchu nispa pagachirqa wawqillaykuna pallaykuna. Único. Pero kay gobiernoqa manam pagachiyta munanchu, pero llaqta runatam eso imaynam pachata riku wawqillaykuna pallaykuna mayllarukunki hinaspa hapinki yakun tukunankama yakun riki chay chakinankama anchaynam llaqtata hapiykamuchka wawqillaykuna pallaykuna gota gota centavochanchikta quitawananchikpaq. Kunan kaqaya niykaramunña kanqa su creación de comisión de lucha contra la evasión de la IGB chayta ruraykamunqa. Chay impuesto a la renta nisqan chay wakin impuestokuna fuerza fuerza paganapaq. Manachum pagasunchik hinaptinqa multa hamukuykunqa, sanción hamukuykunqa, clausuras definitivas hamukuykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay gobiernoqa chanichkanchik llaqta waqachiqlla mana mana mama Keikoqa llapa runankunata o empresariokunataqa manam pagachinqachu. Paykunapaqa beneficio chaqay Coca-Cola, Coca-Cola chunka wata ñariki chay acordarunkuña chunka wata yakunchikta willpukunqa hinaspa rantikun acaso Coca-Cola baratochu cuestan wawqillaykuna pallaykuna. Chay uchuychalla Coca-Colachu un sol uchuychalla. Coca-Cola manam baratochu cuestan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta rika yakunchikta gratis willpukunqa, chay colorantinta hinaykunqa, chay gasninta hinaykunqa, azucarninta hinaykunqa, hinaspan rantikunqa wawqillaykuna pallaykuna siminpa kamanta. Paykunamantaqa invertichkan rika, paykunamanta invertichkan chaymi kunan qallakuykun huk campaña wawqillaykuna pallaykuna kay Coca-Colapa contranpi. Imam chay campaña? Gracias a Pepsi, Pepsi chayta nimuchkan wawqillaykuna pallaykuna, es una buena idea de Pepsi. Pepsi niykaramuwachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna, aquí tengo una publicacioncita de Pepsi. Ahí está, no a Keiko, a Coca. A ver, kay waqtallanpi churaykamusun chayta, no a Keiko. Este es Pepsi Cola, Pepsi Colapa loguchanmi kay. Ahí está la Coca de con K de Keiko, wawqillaykuna pallaykuna. Coca-Cola con K de Keiko. Ahí se viene otro más, ahí está, hay buenas memes, ¿ah? Ahí está otro también, no a Keiko, este es de kayta qawarunchikña, kayta qawarunchikña. Hay más loguchakunam kachkarqa, mamallay mama kaypiq chinkaruwantaq, chinkaruwantaq churay munasqaqa, todavía buenos loguitos. Sumaqchata riki allinllatam ruraykamusqaku nispa. Hay una campaña que no a la coca, wawqillaykuna pallaykuna, no a la coca, qallakuykun campañas. Entonces chay campañaman riki yaykunanchik, Coca-Colata riki mana rantinachu, antes Coca-Cola manaña riki, Mexicopi chay pasakururqa, Mexicopi chay pasakurqa migrantekunawan. Coca-Cola miki primero chay migrantinkunata entregaykurqa, hinatin campañata qallakuykurqaku no a coca nispa, hinatinmi Coca-Cola wawqillaykuna pallaykuna millones, millones qullqita perderqa, manaña ni chulla Coca-Colatapas rantikusqanrayku. Coca-Cola chay yanqaña chaypi fichanpas pasakuq wawqillaykuna. Puntataqa Coca-Cola ratuchalla tiendakunapi tukuruq. Semanan semananlla hinaptin chay Noa Coca niykurunku hinaptin Coca-Cola chaypi tiendapi kuchupi como cualquier gaseosa anónimo, a veces gaseosakuna riki ima marcakunaña rikurikamunpas mana riqsisqa gaseosa hinañas chaypi yanqa kakun, manas pipas qhawariqchu, huk iskayllas qhawachariqku, atin fracaso kakurqa. Chaynatam kay Perupipas campañata rurana nichkanku wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynataq chaynallata de alza de combustible, kay tupaykachichkanku wawqillaykuna, pallaykuna, Pedro Castillo tiemponpi combustible kay gasolina, gasolina 84 cuestarqa 13.90, kunanqa 22, 22, casi 23 soles, haykasuta wawqillaykuna, 10 soles más. Gasolina 90, Pedro Castillo tiemponpi 15 soles, kunanqa 28, casi 29 soles. Chaynataq gasolina 95 más, porque kaypi kachkan kimsa, 84, 90, 95, 16 soles, kunanqa 30 soles. Chaynataq diésel, diésel 85, 17.80, kunanqa 27.90. Chaynataq kay diésel B5 de 510, Pedro Castillo tiemponpi cuestarqa 18 soles, kunanqa 28.90. Entonces kunanqa kay precionkuna kayna tupaykachiptinku nichkan wawqillaykuna ay mana chayllachu, mana chayllachu, kay kaywantaq tukusunchik kay partinta riki wawqillaykuna, pallaykuna. Kaywantaq tukusunchik kay partita. Aunque hukraq kachkan rimarinapaq, chaychatawanchusmi rimachaykusunchik ya. Chay hukcharaq kachkan, chaychatawanchusmi rimachaykusunchik. A ver, kay partita qhawaykunanchikpaq kaypi imanintaq gobernador regional wawqillaykuna, un gobernador regional enfrentakuykuchkan Keikoman, hinaspa nichkan riki kay Keikoqa imaninmi? Solamente foto tomakuykuqllam hamun. Hinaspam niykuwanku qamkuna qamkuna asumiychik nispam yaqa patrón hina mandakuykun mana imatapas quwankuchu, hinaptin ñuqaykuqa ima presupuestowantaq asumirusaqku nin wawqillaykuna, pallaykuna, gobernador de Lambayeque. Chaynata nin, qayninpa chayarunña Keiko riki Lambayequeta hina chay narika kay caso de fenómeno del niño chay qhawaq riki. Hinaspas nin obligayku gobernadores qamkuna chaytaqa ruraychik nispa, mana ninchu qamkuna ruraychik, ñuqa mandamusaykichik equipo técnicota o desde el ministeriota mañakuychik imapas necesitasqaykichikta chaymanta financiamusaykichik, manas ninchu, simplemente ustedes asuman nispas obligaykunman kasqa wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynallataq kay combustible subiymanta imanintaq kay gobierno muchayuq, chaynallataq mana llamkachkanchu institucionkuna, hinaspataq kay empresariokuna kunan riki como mama Keiko yaykurun qharillaña kunanqa llapa empresarios wawqillaykuna, pallaykuna siminkupa kamanta lliw kachakuykun preciota y subida de precios wawqillaykuna. Imanintaq, a ver, gobernador regional de Lambayeque, uyariykusunchik. Es una concertación de precios. La pregunta es, ¿dónde está Indecopi? La Constitución habla de libre mercado, pero lo que vemos ahora, y espero que el ciudadano de a pie también me ayude a denunciarlo, es que los carteles de los grifos dicen 22.99, 22.97, 22.93, 24.40. Señor, esto para mí, discúlpenme, dentro de mi evaluación, esto es una concertación de precios. La pregunta es, ¿dónde está Indecopi? La segunda es, ¿dónde está Osinergmin? La tercera, señores de la SUNAT, ustedes saben con suma precisión cuál es la ganancia exagerada que se está teniendo en estos últimos momentos. Por eso hemos pedido una reunión, ya nos dio el ministro de Energía y Minas, en las próximas 48 horas, señor ministro, espero que se tomen la rienda respecto a ello y de una vez por todas, si los grifos no bajan su precio, en este momento nosotros hacemos una denuncia constitucional porque están atentando contra el libre mercado, acaparamiento y posible concertación de precios. Eso es gravísimo para el Perú y nosotros no lo vamos a permitir. Así es que el señor ministro tiene que tomar acciones de manera inmediata y nuestros incluso fiscales ya estarían listos para poder salir a hacer las denuncias correspondientes porque no podemos estar frente a una acción indebida, inconstitucional. El Perú garantiza el libre mercado, pero lo que no vemos acá es un libre mercado. Acá vemos una aparente concertación de precios de los grifos que están utilizando entre ellos todo un sistema para poder solamente diferenciar 1, 2 centavos de sol, lo cual eso sí realmente está catastrófico. Nosotros sabemos, Petroperú sabe a cuánto le vende cada galón a cada distribuidor. Y no es posible que ahora se esté hablando respecto a un tema de la guerra. O sea que, ¿la guerra la utilizan para ganar a otras personas acá en el Perú? ¿Que no somos peruanos acaso? ¿El enemigo de un peruano es un grifero? ¿Es un dueño de un grifo? No, señor. Yo no lo permito. Y en Lambayeque se tiene que respetar. Así que yo llamo a Osinergmin, llamo a Indecopi, llamo al Ministerio Público y llamo a la SUNAT a que hagamos una acción inmediata en todos los grifos de Chiclayo. ¿Por qué es tan importante que ustedes evalúen? El ciudadano de a pie, los que nos están viendo ahorita, por favor, vayan grifo por grifo, tómenle foto a cada uno de los precios, de la lista de precios. Por ejemplo, el más usado, el diésel, 22.99. El otro grifo, 22.99. Ojo, por si acaso, estamos hablando de otra marca. Uno dice Repsol, el otro dice Primax, el otro dice otro nombre. O sea, ¿qué pasa con el precio? Entonces, ¿dónde está el libre mercado? ¿Concertación? Pareciera que hubiese concertación. Y usted mismo, señor periodista, lo acaba de decir. ¿Concertación? Posiblemente. Entonces, señor fiscal, el articulado, hay todo un compendio respecto al componente de libre mercado en la Constitución Política del Perú. Esto es un atentado, porque además yo denuncio que probablemente acá exista una sobreganancia y para eso la SUNAT ya lo tiene bien claro. Así es que los fiscales tienen muy fácil, simplemente ir, tomar la foto, llamar a la SUNAT, evaluar con Petroperú la lista de precios y de manera inmediata, señor, ¿hay o no concertación? ¿Hay o no acaparamiento del combustible? ¿Hay o no especulación? Si hay esos delitos, señores, de manera inmediata les pido por favor a los jueces y fiscales, por flagrancia inclusive, deben de meter presos a aquellos que están malogrando los bolsillos de todos los peruanos. El caso es que no puedes especular, el caso es que no puedes acaparar y el caso es que no puedes concertar precios. Ese es el problema, el delito. Y para eso nosotros hacemos un llamado al presidente de la República, pero ya me reuní con el ministro de Energía y Minas y que en las próximas 48 horas, señores, por favor, si en 48 horas no hay una regulación adecuada al precio, como debe ser y como manda la Constitución, señores, hermanos de todo el Perú, les invoco a que hagan las denuncias públicas, vayan grifo por grifo y vean cómo se están concertando los precios. Eso es ilegal, por si acaso, es inconstitucional. Y además, si esto se da, necesitamos que la Fiscalía y el Poder Judicial actúen en flagrancia y manden presos a estos señores que están utilizando la desgracia mundial como una herramienta de enriquecimiento ilícito. Eso se tiene que probar, la Fiscalía y el Poder Judicial tienen que actuar de oficio, de manera inmediata. Esto es una concertación de precios. La pregunta es, ¿dónde está Indecopi? La Constitución. Chay claro y claro y es concertación de precios. Manaya Indecopipas, manaya fiscalíapas actuanqachu porque es pues parte un brazo judicial o una fiscalía. Chay Tomás Galvez, fujimorista, cuellos blancos, manamiki jefanta, patronantaqa procesanqachu nitaq runankunatapas, finansistankunatapas. Kaypi riki kaqa justo rimachkan Petroperumanta, chaymi Petroperuta kay mama Keiko riki chinkachinqa, rantikunqa. Kay imaynanpi porque justo kaypi tumpachkan Petroperú marika, Petroperú yachanchik haykapim rantikun chay grifokunaman y chay grifokunañataq hayka qullqitataq ganakuchkan. Entonces ama chay Petroperumanta mas rimana kananpaq simplemente chinkarachinqaku, rantikurunqa kay mama Keiko, natinqa ya no haber ya pues, Petroperú, una empresa nacional, kay defendiwaqninchik rikaw. Entonces, sin Petroperú, ya paykuna munasqankuta riki wawqillaykuna pallaykuna rurakunqa, pero facillam. Tupaykachinam combustible haykataq cuestachkan Boliviapi, Ecuadorpi, Chilepi, kay muyriqnin vecino llaqtakunapi, simplemente tupaykachina. Dolarizaykuna hinatin chaywan riki wawqillaykuna yachana kanqa. Aunque mana Petroperú kaptinpas, pero igual ña tupachisqañam qayna watakuna, huk watakuna tupachisqañam kayqa, hinaptinmi kay Perupi más cuestan wawqillaykuna pallaykuna. Más me cuestan combustible. Ecuadorpi más barato cuestan, Chilepi más barato cuestan, Boliviapi más barato cuestan, Argentinapi más barato cuestan, kaypim cuestakullan wawqillaykuna pallaykuna. Como privado, paykuna ganakuyllapi kachkanku, y nichkantaq kaypi kaqaya. Nichkantaq kaqa kaypi imaynataq. Chay concertación preciota ruraykuspan paykuna qullqita wayqakuchkanku, bolsikiakuchkanku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ya son con 9:20 de la noche, kay kamalla wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik ya tukupayninmanña chaykullasunchik. Mana chayqa masta avanzasunchik hinaptin mana puñuymanta quedasunchik riki. Mejor ripuchakusunchik, pasachakusunchikña, ya. Amaña más rabia kananpaq riki. Wawqichakuna, panichakuna, porque a veces bueno, aunque Ayacuchoqa mana Keikoman votarqanchikchu, pero Limapi kaq, norte lawpi kaq, Icapi kaq paykuna votaykunku hinaptin ganaron. Mana paykuna votanmanchu karqa, aunque imaynataña fraudispapas manachus atinmankuchu karqa wawqillaykuna pallaykuna ganayta. Como aslla diferenciallawan ganar hinaptin facillata riki chay resultadokunata, votokunata yapaparuspa ganaron wawqillaykuna pallaykuna kay Keiko. Bien, chaynaqa, chaynaqa pasachakusunchik, pasachakusunchik paqarintakama tutamantakama kay politiconchikkunamanta, candidatonchikkunamanta rimay faltachkan, aw. Pero es kay noticias nacional, regional chaykunataqma venciwachkanchiktaq, kachkan riki achka willakuykuna, riki llaqtanchikman candidatonchikkunaman mana rimayta atichkanchikchu. Ya timpuchakuykuspanchik paykunamantapas rimana kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.